Kei aku nui, kei aku rahi, tēnā koutou katoa, nau mai ki te karere i tēnei rā e whakapāho atu nei ki a koutou i mua i te Whare Pāremata i Te Whanganui a Tara. Hoi anō rā, ko tā tātou kaupapa tuatahi kei roto kē i te rohe o Te Tai Rāwhiti. Me te mōhio iho, i tū te kaupapa e kīa nei ko Tamararo i roto i Te Tai Rāwhiti i ngā rangi whakatā nei. Ko ia tēnā, ko te whakataetae kapa haka tautōhito o te katoa hūri noa i te motu. I reira ngā kapa haka o te rohe o Te Tai Rāwhiti e pakanga ana rae ki te rae kia kite ake ai ko wai ngā kapa e whā ka whakakanohi i te rohe o Te Tai Rāwhiti ki te Matatini 2027 ki roto o Tainui waka. Nā, kua tangohia ake e Mātai Smith o Taioro News tōna pōtae kaiwhiriwhiri i ngā whakataetae tamararo nei kia kuhu kē atu ai ia i tōna pōtae kaiwhakapāho kei tōna taha Arā, ko Rāhia Timutimu rāua tahi kei te kawe ake i tēnei kaupapa i tēnei wā nei, nō reira, e tika ana kia whakawhiti atu ki a rāua, ki a Mātai Smith rāua ko Rāhia Timutimu o Taioro News. Kei a rāua ngā kōrero o te wā e pā ana ki te whakataetae Tamaroro. Kei a kōrua te wā, e hoa mā. Tēnā koe te manahau, me pono au, he pai kē atu tēnei pōtae ki a au, he mahi uaua rawa atu te whakawā i ō ake whanaunga. Hoi anō, tērā, tērā. 17 ngā kapa i eke ki te papa whakatū waewae o Tamararo. Engari e whā ka haere ki Te Matatini. I tuatahi mai ko Waihīrere, tuarua ko Whāngārā Mai Tawhiti, tuatoru ko Te Hokowhitu a Tū, tuawhā Ko Hikurangi, ākuni ka titiro tātou ki ērā kapa toa. Engari Rāhia, me pēnei au, ehara a Tamararo i te whakataetae noiho, nē rā? Tika rā, ā, ehara, he whakapapa, he hapori, he wā whakakoakoa i te ngākau kaihaka. Ahakoa pēhea ōna tohungatanga, ā, i waimarie ahau ki te kōrero ki tēnā, ki tēnā o ngā kapa i tā rātou whakawātea i te atamira. Anei. Mai te hunga rangatahi tae noa ki ngā pakeke, i kitea ngā kaihaka katoa ki Tamararo. Ko tētahi kua eke ki ngā tau 90. Started kapa haka when I was five and here I am I'm 90. I poroporoākitia a Owen Lloyd e Mangatū Marae, ahakoa i tango māka ngā kaiwhakawā, kia ahatia, i ia ngā mahi ki tua i tā rātou i wawata ai. Tōna toru marama pea mātou e whakaharatau ana. Engari, hara i te mea i roa te wā, engari i ū te whānau, koirā te mea nui. I kitea te ringa rehe o te kura o Māhaki i te wāhanga o te poi. Ki ahau i te Ariki mana nui o te po. I don't know how many members we had and it was their first time on the stage. Um, a lot returned from last year, but I'd say probably 80%. Um, I'd, I'd either perform first time last year or this time. Kua eke atu te manawa mauria ki ngā tau 20, ahakoa kāore rātou i eke ki te Matatini, he whakahīhī tonu nō te whatumanawa o te pou o te kapa. Our, our kapa is a, a whānau team and uh, te nuinga o rātou i tipu mai i te hāpori, i roto i te hāpori o Manutūkē, i te kura o Manutūkē. Um, and yes, we were lucky enough to raise them in um, our ao haka in our time. Of course, they've got new kaiako now. Ko ētahi o ngā kaihaka i tū i tēnei tau, he tuatahitanga tēnei mā rātou ki te atamira tamararo. Ko tutuki, bro, I'm buzzing at the moment, it's like I'm inbred rongo whakaata, you know. I te taha ko Jordan Clark, pou o Te Waka Huia, i tae mai ki te tautoko. So this will be her first time ever performing anywhere, so yeah, koira te take nei kei konei au. Ko tana tuahine, ko Carolyn Clark tērā, i tū tuatahi hoki mā Hikurangi. My whole life I've been watching him so he's my haka idol um but yeah he didn't need to tell me much. It was good that I was sitting by myself cause um someone was cutting onions somewhere. E whā katoa ngā kapa ka koke ki te Matatini, engari mō te nuinga, ka toitū ngā waiata me ngā mahara. Ana, tuia ki tērā kaupapa, ahakoa kāore a Tū Te Manawa Maurea i eke, he wāhi hiriwa pea tōna. Ka mutu, he kāinga rua tonu tō rātou ki te hiahia haere ki Te Matatini. I kōrero tahi au me Aubrey Ria nō te kapa Toa Whakaihuwaka o Te Waihirere, anei tāna ki a mātou. Ka aroha ki tā mātou, ā mātou whanaunga o Tū Te Manawa Mauria, ā, engari, mēnā e wawata ana rātou ki te haere ki Te Matatini, e whā ngā kapa ināianei kei te haere mai te Tai Rāwhiti. Mēnā pirangi whakatā, kei te pai tērā, engari mēnā pirangi te tū, nau mai, hara mai. Ka mau te wehi rangatira tērā whakaaro ōu Orbs. Rangatira hoki ngā kapa i eke panuku. A kāti, kia mātai atu tātou. Ka rua e! Ka rua e! Kai te. Whakarukea ngā tāera o te Wīwī Nāti. Koinei te wā tuatoru ka kawe atu a Hikurangi Pariha i te mana o te maunga ki Te Matatini. Kei te haere ki Te Matatini ko Hikurangi. Kona te korero, ehara te maunga i te maunga nekeneke, ā, nō reira me tū ahakoa kei te pakeke haere, ahakoa te aha, me, me tū, āe. Kāre anō a Hikurangi kia eke ki te whiringa toa i Te Matatini. Nā reira koirā pea te wero nui i a rātou e whakatika ana mō te haere ki Hopuhopu. Kua ea te whāinga a Te Hokowhitu a Tū, kia kōkiri atu anō ki Te Matatini. Pau te hau, kua pau te hau. Engari pai, tino pai. A koe? Ā, ko taua āhua, ā, ko te whakarangatira i ō tātou, ā, i ō tātou mātua tīpuna, ā, koia hoki te, te, te pūtake o tō tātou tū. Ono, ana, ko Pou te hau. Ko Te Hokowhitu a Tū! Kua roa a Hokowhitu e ngaro ana i te whakataetae ā-motu. Engari kua whai hua te rautaki kia uru he toto hou, he tāera hou ki tēnei kapa taketake o Te Tai Rāwhiti. Tuarua mai ko Whāngārā mai Tawhiti. Ko rātou anake te kapa o Te Tai Rāwhiti i uru ki ngā whiringa toa i tērā matatini. Ko te mea nui kua ea te kaupapa, kua tukuna i ngā roimata mō Pāpataina, tērā mōteatea anō hoki a Kaikenikeni, koirā tētahi o ana tino mōteatea mātou i te kura o Rītana, i ngā tini marae huhua ko Pāpataina tērā ka tīmata ina, koia te kaiwhakaora i aua mōteatea, i aua waiata tangi. Haere mai, ko wai? Whāngārā mai tawhiti. Whāngārā mai tawhiti. Mārama ana te kite i te kounga o tēnei kapa tautōhito, kua roa e noho ana ki ngā taumata tiketike o te ao haka. Ko Waihīrere kei te tihi i tēnei tau. Mai anō i te tau 1952, kua tū tēnei kapa hei pou kaha mō te whare haka o Te Tai Rāwhiti. Ko te Karaitiana Tamararo Memorial Shield, ko wai ko? Waihīrere! Tēnei, homai te pakipaki, ko te Waihīrere! Ohorere katoa, harikoa katoa, ā, harikoa katoa ki te kaupapa, ki te whakanui i te kaupapa. Nā reira, ki te whakahokia tēnei ki te kāinga, ā, he tuku mihi ki ō mātou whānau kua hāpai i te kaupapa mai te tīmatanga ki nāianei. E rima ngā taitara ā-motu, mai i Houhoupiko ki Hopuhopu. He mana nui ka kawea atu e rātou ki te papa whakatū waewae. Ka pai, na, kia mōhio mai rā koutou tōna tikanga e rima kē ngā kapa ka eke hei māngai mō mātou o Te Tai Rāwhiti ki Te Matatini, heoi anō e whā noiho ngā kapa ka haere, i te mea kotahi te kapa kāre i tutuki ngā paearu. Nā reira i heke te tatau mai te 17 te ki te 16, ā, koirā i whā noiho ai ngā kapa ka tū ki Te Matatini ā tērā tau. Ka mutu i konei ā tātou kōrero e pā ana ki te Tamararo, kua hoki anō ki Te Whanganui-ā-Tara ki a koe. Te Manahau. Ah, tino pai rawa atu ā kōrua mahi. E mihi nui ana ki a kōrua tahi Mātai Smith, Rāhia Timutimu o te tīma o Taioro News, me pēnei te kī, me pēnei te kōrero ka mau te wehi.